Madam, misie, mersi ou pe akeyir nou dan ou lakaz pou Linformasion Kreol. Anou get laktialite azordi. Patrick Assirvaden pe persiste dan so bann kritik kont MBC e kontigne nie ki napa ena bann zes violan kont bann anplwaye stasion radio televizion swit a bann direktiv ki zot ti ena dan miting 1 Me. Linite Militan dir ki miting 1 Me Lalians Morisien ti enn sikse. Zot osi deplor linsidan kot ena kameramenn MBC ti malmene pandan miting lopozision dan Port Louis. Dan Moris, ena 938 ponpie ek avek sanzman klimatik, zot rol pe sanze. Zot ki met zot lavi an danze lor bann operasion, azordi se Zourne Internasional bann Ponpie. Ek deor, inondasion dan Kenya ek Tanzani inn fer plizier mor. Se enn prezidan de parti ki persiste nie bann fe ki'nn arive dan miting Lalians Lopozision le 1 Me. Lor plato Radio Plus yer, Patrick Assirvaden napa finn prezant so bann exkiz, ni rekonet ki lekip de la redaksion de la MBC finn malmene par bann partizan Lalians Parti Travayis, MMM, ND, konsekans de so bann direktiv lanse depi lestrad miting. Le manm di Parti Travayis finn residive apre ki an 2019, touzour lor rasanbleman di 1 Me, li ti asarn li lor bann anplwaye MBC ki ti vinn kouver miting. Alor ki bann zimaz montre klerman ek san anbigwite ki bann anplwaye MBC finn sibir konportman violan bann aktivis Parti Travayis ek MMM le 1 Me dan Port Louis, Patrick Assirvaden kontigne nie bann fe. Eski zot inn malmenn fizikman? Absoliman pa. Linsidan merkredi dernie dan Port Louis, li inakseptab selon minis Travay. Soodesh Callichurn exiz bann exkiz piblik depi Patrick Assirvaden ek Lalians Lopozision. Lapopilasion pou apresie ki zordi Patrick Assirvaden pa finn prezant exkiz a sa bann pov zournalis ki finn fer zot travay sa zour la. Ou'nn get lafason donk sa bann zournalis la finn et retire de sa miting la. Finn ena bann gro bra trap zot par zot kole, tir zot deor. Si lapolis pa finn pa intervenir sa zour la, sa bann zenn la ti kapav perdi lavi. Bann kamarad, mo pe lans enn apel e enn mizangard a MBC, napa filme okenn nanye isi. Le 1 Me, Patrick Assirvaden finn residive. Sa asarnman depite travayis a legar di personel de la MBC ti osi vizib an 2019. Pandan bann rasanbleman PTR avan eleksion. MBC kone ki si li vinn dan miting isi, nou pou dir li, nou pou dir li, napa le MBC. Sa asarnman la finn pouse ankor pli lwin par prezidan Parti Travayis kan li finn delibereman deform bann propo enn anplwaye MBC. MBC pa kapav kontign koumsa, misie. Zordi, enn anplwaye MBC, enn anplwaye MBC, donn mwa enn minit, misie le minis. Enn anplwaye MBC vinn dir, kan zot pou o pouvwar, zot osi pou propriyeter MBC. Zordi, MSM ki la, me MSM propriyeter MBC. Enn sinp verifikasion bann fe fer mantir Patrick Assirvaden. Politisien MSM kapav konpran, li pa posib ki kan zot dan gouvernman, zot servi MBC, kan zot dan lopozision, zot kritik MBC. Zot kapav konpran sa osi. Nou, nou staff, nou travay. Aster, anmemtan, nou dan enn demokrasi, li pe fer so travay. Pa zis dan enn miting nou'nn ale, dan plizier miting nou'nn ale. Alor, si kote politisien la, li pa anvi nou kouver so item, pa enn problem, li kapav dir nou ale. Li gagn drwa sa. Me selman, li ti bizin fer li an bonne et due forme. Petet li ti bizin rod enn group, akonpagn sa lekip la, fer li sorti ale. E non pa nek li dir, "Ale, ale," nou get leton. Aster, politisien, li bien kone li. Li lor lestrad, li pe dir li avek enn ton. Me sa piblik ki dan anba la, li sofe. Me li kapav pe pous dimoun la. Li malmenn sa garson la, li pa posib. E sirtou, mintnan, nou al pli lwin. Nou get o nivo de lafami. Sa garson ki pe gagn malmene dan piblik. Me so fami ki pe panse, ki pe santi. Li pa santi li mal ki so zanfan inn avoy li travay e li pe gagn maltrete laba? Linite Militan kalifie meeting du 1er mai de l'Alliance Mauricien de succès retentissant. Sete lor enn konferans de pres azordi dan Port-Louis. Alan Ganoo dir ki lalians gouvernmantal finn gagn batay lafoul, tandi ki Steven Obeegadoo koz lafors pou pourswiv zot travay. Zot finn par ayer deplor seki finn ariv kameramenn MBC dan meeting lopozision a Port-Louis. Bann dirizan Linite Militan finn komant organizasion meeting lalians gouvernmantal dan Port-Louis le 1er me dernie. Zot dir ki sa mobilizasion la temwagn konfians mazorite popilasion dan bann aksion gouvernmantal. Dapre Steven Obeegadoo, lafoul ki ti prezan dan Vacoas ti reprezantatif nasion morisienn avek plis ki enn tier madam. Li dir ki sa demontre konfians dan gouvernman. Nou, kote Linite Militan, nou bien, bien, bien satisfe. Li finn permet, odela de nou bann partizan, enn mobilizasion de bann travayer e de bann salarie morisien. Zordi, mo not enn kasir total ant bann beranzis, seki touzour avek le MMM dan lalians Travayis-MMM, e bann militan ki reflesi, ki lizie ouver, ki get le bilan de laksion gouvernmantal e ki de plis an plis pe vinn soutenir le gouvernman. Pou Alan Ganoo, meeting Vacoas finn enn gran sikse e ki li dir ki se Lalians Morisien ki finn gagn pli gro lafoul. Le meeting de Vacoas a été quatre fois plus imposant ki lafoul de Port-Louis. E a Vacoas, meeting la finn enn temwagnaz de la konfians ant lelektora e lekip o pouvwar e le Premie Minis. Se enn manifestasion ki dezorme asir lalians o pouvwar enn lavans sikolozik an vi de la kanpagn elektoral. Lafoul de Port-Louis, si nou dir ki sa de gran parti la inn amenn zis 8000 dimoun, nou et zenere. Ki sa ve dir sa? Li konfirm la deseans du MMM e ke le Parti Travayis finn enn has-been. Toulede dirizan finn osi komant linsidan kot enn kameramenn MBC finn bouskile le 1er me dernie dan Port-Louis pou meeting lopozision. Parti Travayis ti ena drwa dir MBC, "Ale, nou pa le ou la." Me mo pa panse zot ti ena drwa malmenn enn travayer ki ti pe travay, li, dan lexersis de so fonksion. E mo krwar ladan, le gran koupab se Assirvaden. Mo'nn get li kouma li pe fer, kouma dir, li ti dimann linsaz sa zenn la. Se avek boukou de fors ki Linite Militan kondann sa konportman an piblik, kot ti kapav ena bann konsekans pli grav. Si enn parti politik pa swete ki tel lagazet, tel radio, tel televizion vini, li kapav fer kone alavans. Me li pa kapav permet a tou dimoun vini e apre li pinpoint enn reprezantan de media pou enn linsaz kouma Alan fek dir. Donk, dan sa period la, li krisial ki ant mintnan e lezeleksion zeneral, bann parti politik pran langazman ki napa pou ena okenn repetision de seki nou finn trouve dan meeting Port-Louis de Lalians Travayis-MMM. E minis servis piblik, Anjiv Ramdhany, finn komant linsidan inplikan bann anplwaye Mauritius Broadcasting Corporation pandan rasanbleman lalians opozision. Nou'nn trouv agresion ki'nn arive pou bann anplwaye MBC, kot nou, Minister Fonksion Piblik, li anplway plis ki 90 000 dimoun, kot ladan ena parastatal bodies MBC. Nou kondann latitid de enn de bann dimoun ki'nn agres nou bann reporter de la MBC. De lot kote, nou ena enn lopozision ki pe fer bann atak a bann dimoun ki pe fer zot travay. Ou kapav dan ninport ki sitiasion, lopozision ou gouvernmantal, ou personelman, ou pa kapav atak bann enn anplwaye de la MBC, e sa se demontre zot eta despri kot zot ete. Anou get ansam de trwa desizion kabine ministeriel. Kabine ministeriel finn aprouv lintrodiksion Merchant Shipping Bill dan Lasanble Nasional. Lobzektif, ranfors lezislasion lor bann responsabilite sivil pou bann domaz ki fer akoz polision bann idrokarbir bann navir petrolie. Minister Lasante pou kolabor avek laboratwar de polis siantifik pou kolekte ek lanaliz de tou bann esantiyon sispekte kontenir ladrog. Sa pou permet diagnostik bann pasian soupsone sou linflians bann sibstans ilisit. Ek Mauritius Oceanography Institute ek bann servis meteorolozik de Moris pou travay ansam dan bi amelior bann preparasion a bann katastrof ek bann previzion meteorolozik ek klimatik ek soutenir zestion dirab bann resours marinn ek kontribie a devlopman global pei. Anou koz enn lot evennman, seremoni remiz de pri National Youth Award finn deroule yer swar dan lotel Intercontinental dan Balaclava. Sa levennman la ena pou obzektif ankouraz bann zenn pou donn zot letan ankor plis pou lintere pei. Nou al reviv bann meyer moman ansam. Ti ena enn zoli selebrasion pou premie National Youth Award dan lotel Intercontinental dan Balaclava. Sa award la ti lanse par Minister Lotonomizasion bann Zenn, Minister Spor ek Lwazir. Se enn premie edision e 52 zenn ti partisipe. Finn ena trwa nomine dan sak kategori. Chandavi Padarat finn kree kan de mask Conquerors e li finn gagn premie pri Best Youth Organisation. Kan de Mask Conquerors, se enn organizasion ki'nn kree par mwa-mem. Laplipar se bann zenn. Nou fer bann beach clean-up, bann social event e tou. E osi nou al dan bann shelter kot nou ed bann zanfan. Fabrice Louis Soukna, fondater Youth Elite Club an 2020, li finn dezigne Best Youth Worker pou so langazman dan sa proze Duke of Edinburgh International Award. Mo ankadre boukou bann zenn, ek sa donn mwa plis lafors, kouraz pou al delavan, e sirtou fer li avek par amour, avek amour pou lezenn. E mo dedie sa pou tou bann zenn ki mo ankadre. Jean-Frédéric Ravina, 27 an, depi Lil Rodrig, finn onore dan kategori Meyer Zenes. Bann zenes montre zot savoir-fer e montre ki zot kapav fer osi tou avek seki zot ena, par mwayin ki zot ena, e ansam nou kapav avanse. Sak gagnan finn gagn enn trofe ek 100 000 roupi. Enn panel set ziri finn fer prosesis seleksion. Ti ena bann interview ek osi bann verifikasion bann profil anlign. C'est la toute première édition et certainement pas la dernière. Je lance un appel à la jeunesse pour la prochaine édition, donc je vous demanderai de vous inscrire et de participer en grand nombre. Et comme ça, on va avoir une variété de domaines par rapport à ce que la jeunesse est en train de faire. Dan sa seremoni la, ti ena osi diferan spektak bann zenes. Ena 938 ponpie dan Moris ki poste dan 11 kazern. De plis an plis, zot rol ek responsabilite pe sanze avek lefe sanzman klimatik, zot mem riske zot lavi ek zot formasion ofil bann lane pe sanze. Nou al zwenn zot. Zot mem bann premie dimoun ki apele kan ena enn dife, inondasion, enn aksidan oubien enn siklonn. Zot devoue zot pou asir sekirite lapopilasion. Pe rann omaz a bann saper ponpie ki'nn mor dan lexersis zot fonksion. Finn ena enn seremoni depo de zerb ki'nn fer dan lekazern de Coromandel. Lokazion pou salie egalman sa bann misie ek bann madam ki brav bann intanperi pou asir lasekirite lapopilasion. 12 an ki mo dan le servis, mo'nn travay enn tipe partou. Se enn travay tre nob e se enn travay ki permet nou protez lakominote, sov lavi de personn e prezerv le propriete de la nasion morisienn. Se enn vokasion e nou fer li avek amour. Nou bizin forme, antrene dan bann sitiasion difisil pou ki nou kapav sov bann lavi dan enn leta bien fasil. Au fil des années, fas a bann efe di sanzman klimatik, zot konpetans an matier sovtaz inn elarzi. Enn bann formasion ki nou done pandan enn ane e 6 mwa pou training ki nou fer a Coromandel e diferan stasion. E 6 mwa zot baze dan stasion. O nivo minister, nou pou make sure ki nou fire services is well equipped to cope with bann diferan aspect. Pa sinpleman fire. Nou pe travay ansam avek fire services, with the department to make sure that they are well staffed and they have the equipment to help the population when the population needs them. Dan Moris, ena 938 saper ponpie ek 11 kazern. An sa lazourne internasional bann ponpie la, enn kanpagn lor preparasion pou sekirite fas a bann insandi ek bann sitiasion dirzans inn lanse. Beach Authority inn demar so kanpagn netwayaz, Netway, Protez ek Prezerv nou laplaz dan Flic en Flac. Obzektif, al dan bann 134 laplaz, sansibiliz dimoun, anmemtan donn enn koudme pou rann nou laplaz pli zoli. Kou danvwa kanpagn netwayaz, Netway, Protez ek Prezerv nou laplaz, inisie par Beach Authority, sou lezid Minister Lanvironnman, finn done sa samdi matin la lor laplaz piblik Flic en Flac. Sa proze la, li kout 19 milion roupi ek li ena pou obzektif redwir polision lor 134 laplaz piblik lil ek sansibiliz popilasion a protez lekosistem laplaz ek bann lagon. Pandan bann peryod plivie, siklonn, nou trouve osi ki ena pa mal de dese ki retourn ver laplaz. Sa bann dese la, enn boutey plastik, enn take away dan lamer, se pa enn rekin ki'nn amenn sa laba, se noumem ki'nn amenn sa laba. Alor, lamer inn retourn nou sa. Alor, lide avek le Beach Clean-up Campaign, se fer de sort a se ki vreman, kouma dir, nou gard nou bann laplaz prop. Nou pe pran bann dimoun lor kontra, bann coordinators ki pou travay tou le dimans. Nou pou al Roche Noire, nou pou al Poste Lafayette, nou pou al dan lesid, Saint-Félix. Se enn proze ki pou anglob tout lapopilasion de Moris. Sa kanpagn netwayaz la, li osi viz pou mobiliz bann kominote dan enn aksion kolektiv an faver enn lanvironnman prop. Mwa, antan ki enn zenn, mo fer enn apel a lapopilasion e tou bann zenn, nou gard nou bann laplaz prop e nou angaz nou dan bann aktivite sosial, nou kapav vinn enn meyer imin. Minis Lanvironnman Kavydass Ramano finn lans enn lapel a responsabilite sitwayenn an matier prezervasion bote bann laplaz Lil Moris. Lapli toransiel ek divan violan pe tous bann rezion lakot Kenya ek Tanzani, premie lefe enn siklonn ki riske agrav kao dan sa de pei la. Anviron 400 dimoun inn trouv lamor an Afrik de Lest depi Mars ek dizenn de milie finn deplase akoz lapli toransiel. Anou koz nouvel letan aster, ena enn antisiklonn ase for dan sid-sidwes Maskaregn ki pe okazionn bann alize modere ek relativman fer frwa dan nou larezion. Dotrepar, bann niaz ki pe vinn sekter sid pe inflians letan lokal. Lamer li pou for odela bann resif, avek bann oul sekter sid de lord 2 met 50. Bann sorti an ot mer dekonseye, le sorti dan lagon de lest ek sid, zot osi dekonseye apartir azordi swar. Mare ot, 22h55 ek demin, 11h20. Mare bas, 16h47 ek demin, 5h26. Soley inn al kouse, 17h45, ek soley pou pwint so nene demin, 6h27. Madam, misie, mersi ou finn swiv nou. Si ou pe pas atab, bon apeti, e si ou pe pran larout, pridans.